Ubwansu bw'omugusi. Monchumulilia undizi TV mkwale wene ase entunda yende imeju muroverio wensakia emambi ya abono ase kumanyingani gomugeni twaganyete aberekerana ase studio tali onde kolende nere brand nyati kurwase county area ya Nyamira genda usangana inde na utubugante tera senjiro mtandao Facebook Ndizi TV News digital YouTube Ndizi TV News na watera asenjiro mtandao www.ndizitv.net ase emambi ya abono nemba SMS 0792192834 sangana intwe ase nchira jabene emambi ya abono wakiruya karibu sana imea Ndizi TV emambi ya abono ase fedo mulele Ndizi TV tumanyango amalie tago ainingo na boigo nkiyokuru na boigo nkiombekie ko represent ko Rwase County Nyamira. Bema. Asamali tangoro kunyatiko Brian. Ngorwese wadi ya Wanyamatuta, imea constituency ya West Mugrango, ase county ya Nyamira. Ngoli represent KYF, Kenya Youth Federation. Yeah. Alright, ere buya kigima tumanyanga subwa gari kiombekie Kenya Youth Federation nkiombekie korato wango history nkigore kiombekie. Ekiombe kene gitu ne kiombe ketenere tabasai. Kene kiombe twakole tabachori tukachora abasai tukachora youth president yoko represent abasai. Bono ekiombe kanene mono niko tukerengete amangana yabasai mo ingme mono Korwese county ya Nyamira ne chikere county ne bwate. Ekiombe ketukukwana amangana yabasai twamanyisa abasai tufinyire nasto tubwene tukoendera aste se magani itale twara se bidero bitongo ikana bire. Yeah. Alright, ere kujake mantu bwate byombe ebinge byabasaya byabere bigwesoke ekikinu mubendga wecha kinagoigo Nyamiro kamoro buseno mure naende ase NCA itengima ya Kenya Entole ase sengima ya Kenya kiombe kego gyacha gituko moske Matian. Yeah. Alright, igone kiombe kya Matian bus. Yeah. Kene kiombe bono gego tete abasai igaro stigo getete abasai. Yeah. Tali kiombe kya monto. Right, ere byaki mama tembe sabe kumulele Ndizi TV buya elinde abe kakobanga tatora maholio aramange. Kolende to goska wosiona kumulikira amange ayuendrate ase county area ya Nyamira ndojenga lituko lyalenge lituko lya muisonde useri tuko lya katedra lituko muisonde ndwarojenga nigo eme county Nyamira umuswado bagokobekwa ase ebunge elia county Nyamira anemono asumu governor we county ya Nyamira abetaka kumochigwa amange kubwatekananga noburai bwa igati amangana bete gako mochigwa na nemono igoro yenjira aberega gutenera county yu asoko bunarichiko naboiko obutumweki obobe bwa abisi yaye kurendo mweli gwetu kutokaranga aba MCA mbagete chikura kurende akabaga go banga ago survive stabete gwa ko isiko kubwatekananga niga MCA emerongebere babete bagwaka ekura kurende nigo bane tie omwemsio yomo babe 2023 ababe 23 elinde konekinga babere bakumo akaisiko itanga na kubulyango ngira ukwanira ndamono kubwatekananga numuswado lya bukwane ku mwaka isiko omugabane county Nyamira anene mono imese county Nyamira magendero taiyo twa bantu barerire bantu Nyamira isoko tarega no embuto kosa moja egesunta imegyoka isoko ligena ni chiro cheto chiri buya na ine bango teliko rustego chogwese county ya Nyamira ya abana biashara igabanda mande bagakana bali gochogu onye chiro teliko rose gubuya chiro teliko chogu no yarabo chiatora ime chiro akebirigo gochogi mboiyo chiro nere nyama yali gochogi mboiyo amona miruka chichiro chonse cha Nyamira mbali gochogo esebono ya echego nete ni nake ya right koleno mwantu mulene zimuna utamto tamenga na mangana usebirenga bituko twa batwanchirana ebyabageni baito kolende talinga neke okotena we station ya Ndizi TV ase on store twa batwarasanga kolende tworotinga aba MCA bawe soki bene nabo yokubeka amaganyo abo ase bunge ya county ya Nyamira
kali entunda entangani n'entunda ya kabere ayoro chinga aba MC bakero kuba okumumulikira se liso lirideimi no mu Nyamira bakurwanira busemba bwate birenga byabo nyene anene mono ikoreka namba bwate birenga byabo bakurwanira ekogera the other time balete to muswada boko mu beach tukaigo basokira ali ba njara ya baliete mugaga kabakende bakatiga manganayo and this time bono in twa mabnebe ni bieto byale twalenga tina tia ngo mwaka balisco but we don't know esekiande tiap bakande bakamutiga bono ntumanyiti ne biashara biregaiga ekogera to gonde ibone gango ntugutora ande chita kachinge gonde na now you will train to my tine chindo chaba gotetea nanda kero nye bako egu gento geke chibese jingi chikokonyo mwana inji kichikonyete se wadi yae na ntotake komanya chibese chimbale go chitiga chikora magendere me account ya Nyamira li bakurwanira chinda chabo cyo komaite kara bako saba chikura bakorera they humble themselves lakini wana kare kirenga kie wana bale field they don't recognize us nigo bago tutuguta bali gotoligere na bantu bali twa bakirete kura wana igane chinga ke bakorigere chinda chabo chyoka yeah ekero kuri lichimbwa ana mono una chimbwa chomo MCB wodiria township ndio kama sira twabeta komorra entunda ya etete na abete gago akiro muswado lichikura kuko mwaka isiko mugabana tokarango sabira mabira ende matuko make tukamara no mugabana tebana bono nchinatie kurwa ni mugabana ende apa MC una bwekero kubarige lichimbwa chiabo ayoro chinga woli no munyamira bakurwandira bose asobo kongumure county ya Nyamira saba MC Duke masira te ata time na tenete biya karwanira abanyamira and this time karo muswado yolenge go kwanero ende na tenete fel farm lakini kora muri ligateka na abaga gonchuka gateka te banga cheke kori kasino mugabana abiri kumurwana is only that in doka bero obisi ya mototali go kwana wana kera ende kiabire na yabire we accept na ndo to continue yale ko babuna nere na watu musimamole farm kanga taliko lakini ndo koiwana no kuya utwaro bwa matobia ko monobia naro jena no MC wekerenyo wadi na sabeta mabera o tebere nango bwadera bali no mo governor kale ngao saba mabero sha ora sabire tunde ndangani ene tunde akabere ekoreka na MC abaito mbabwati musimamo mono nabana inchi babo ya niko bali bone so batete achinda chabo choko yeah right akana tonda tukumulekera amangana under the Ase County area ya Nyamira maiga yomo governor bosumu swado lyotenedwa ngoro chinga aba MC mbabe tabako birogo byabo tukaranga uyo kabere umuregwa barano mubaro munene Abel Mosega gwa ko isiko takara boygo no nyanya mbegese sando chinga nabaga kurukiro kirya gwate na boygo abaraya bangi amaunchuri akaba bakorwa inkura kwanira ne mono igitambo kirege kyabete kuirwa asuko bo urebirgo byabo kubatkananga no mu bwatesia umugabana nyariwa egento na tebe egento muga fanali gereti nigali gereti na aba bamurwani nanda bwa bantu bali babwate ogokwana na bwate ni taba MC abande te yaba voice kaligero dinaba jinomini in fact anda te biro bine jinomini bono chinomini na ubalinge side yae maybe they are feeling if they 40 years ebara besiko genda ka nyuma batara kolega na bako tumuka abuna bwali gere jaga ta nanto bai bona banta eventing happens they will not do it the only no ninga gieli ndanga ni karabal ko beach they voted no and this time they also voted no bono ni gali gere jaga na abana bwa bantu bali bono na tena barabu nga kiyo bakongunne they are with me they don't ignore me akamanya bono teribuya takole tigendo kiengenjo kogera ko ngurekero ko nyarebe because of enemy kitwaja kero twara talinga no mugaba no bete kako bo rebiro gebi torochinga naba MCA bali babete bagwaka yes abagira nete maiga barayikaranza bakaurebiro bali babete bagwaka no torocho muntu una abuga jujabuga ko base wodi abo bichora ko kirokyo majority leader Abel Moso Romo Sanyo Governor gakwewe kirogo igotoro chinga igetambo kirekinyo kyabatie kuiro naba MCA bali babete bakumwamirira umugaba haro chinga igende kinge chiko konya ne mono asoko ne kinga bone serikali county Nyamira ne chikumurikira kigima yeah ngego tokonya yeah asiki one of the secretary confirm ntobata ndo bali competent ntobata ndo bali incompetent like our governor is incompetent
no muntu ulenga maybe doesn't talengeretie bana inchi baye alengeretie enda yae antu bari baye baime mono ino ne se county ya Nyamira skolire likocha kwa nyore gasi you have to have a godfather lazima utware umuntu mali or you spend if not toko kuna yeah ntwaro chinga ense moyende usitora kutokwikera asenseme hona uro chinki kere abanyamira bakore kubwatikananga nigo umuswado oyo obeire gokobekwa ase bunge county ya Nyamira ase ntunda akabere kurende bono oyo kabere no bete bono nkibono kebwenda de korende kone kinga in county Nyamira bere go amaganito let us give him the 3 months matukali 90 bagoteba onye change te koboro if they will not impeach him now tubona tikatolere igatuanda manari abanyamire gaibons totale street yali tolere toegwe haki yetu yeah right ase ense moyende abasaye beke goligia Gen Zimbabwe bekanete ense itu ya Kenya ngima abayo bakorubekana ase county Nyamira bakochinga bakorubekana county Nyamira bakoana na okugani kwabo ase umugabane county ya Nyamira litangani angwa beto wisane kenjira umugabana abetega kumulikira ebirero byabasebeke goligia Gen Z anemono kwa ase county Nyamira yeah the governor kero twali kwanda manali tali gutuka na bago twaji talikia today meet me on Wednesday but kero tokwenda kumo meet he is not there other day mara na nyolre meeting I'm wedding somewhere other day come next time togo cha taiyo tategerere timu na ndo abasaye yeah ndi tukondira bete wikaransa nabasai ase enyombeli ya yemejega ya CDF hall ya West Mugirango baranga ikaransi na baro busangi na barango isanegete nenchira beta kwenelia anemono turocha basai bako mubuli babwata mabuli anemono igoro mu waziri otenete chigosori nabasai use amangana a culture Grace Nyamongo nabo igo bakarokorkananga bakwe murungania ko bwatekananga nenjera ama bagakwena no yemeremo ase account eri Nyamira nabo igo no ene chitenda ko bwatekana naye ngo arochinga omugabana na irenete amangana abi yeah kekogera anyandiri no kubwa ligererie se CS youth omongna onomongna obwate myake mengi mongna olinto wikaransa nere nsalto tebe bono unanja basaya bane they need this toko bera nere oli mama mato mongena nabo ko bakumohirera magano ene nkali ndo abandi naba bagotegerera abana ndubuna basaya atamo saya no teto mondo murande mo kraka chokte okwa na bera tato morales mo kwento no ne meeting te anya call ya tena bona iga bona teatro arangalia basaba strangalia ka grupo gete iga tuchakera no en West Mugirango sebunya matuta to ende guchekera nyerogora she doesn't tai go to consider chiwa zenjiri chigo cha youth to mai chiwa singe chigo cha goraki chiagenda ande to mai tena chigo tumeka ya to ira no nese sports iga to wada jibe chigo cha chikomende in stadium eliama stadium eldo anyegule for many years lakini chibesi cyo ngabajira roketed doketi ya ngocheri chibesi chiringa ichigo cha ekara ntwanya kaibona chirenire ngocha chire ande chiatumeko izo koli stadium elime egitire tu nothing is there no progress yeah askolende ense moyende kero ko bago kuriria aba MCA to chola te county Nyamira aba MCA bangenyi ko barabasa arushinga abasaya babere bako ligereria amakanyino babere bako molekira okugani kwino nabasa busema buse nakyora boko nengani asesa moya aba MCA abagara doko bayirero muswada koto de ibare to ikiri omugavana now let us give time torore response bate abarabuna toli no uwezo yoko koreke we must consult from the above kara ba consult ndoya to amanya maybe omugavana natali ko kurwe feedback or say is ababege the waiting abu no totally ko area yeah kurende ense moyende talinga naba MC boka no nyanga ni chibunge chinde chikaunti chinde torenga aba Nyamira yoka aba abasaya babere bagochorwa nabo igoko ba bakuruririro bo MC na wego embaro barabno ina babunge ayurochinga abaraye arabasaye babere bawikira situra betuko bayige nasi abora iwa siki kubana ko bwana munaso ko nekinga obora iwa basaye ngo igonkunyura buri amaganiyo basaye bamwe abasaya babere it's one to so koligereri to so kora abasaya bali to begete moina alti are fighting for us
onye Nyamira tonyora abasae abange bali bagotegerera ebirero biito Nyamira manere county gwatabaga abantu bari miaka igatu abange abakora egasi tesikori echi county echi bwa no isikori no ese county esarasia koro county ne county developed county eroje segoche bagwetoma akokonya abana inchi abasae babwate ebiombe mbalimbali tesikori Nyamira before the rate Nyagarama asire twabwate youth empowerment so musago kore gas in 3 months change yaba 3 months change yaba and they end up ko pop ni swag ese musago waga save one bob but with them na bogo sabero ni what are raw interest to my tia second ya kalde ya chete lakini siko each county chinde je kolte biombe mbali ro na county ya Busongo ni wata youth punge li achirare yani Nyamira ntotema gote to chaka kumnyokani wiwint ndoko baikera to my ideas to agwirete yeah ase ensemo elia ntetora mulikira ensemo elia yumusai ngakire ase kebili ngakonyore mirimo ase county Nyamira nigento kere kyororo se ni gwate bitange bi Nyamira corruption nerigo Nyamira musai bunanje gochikorigie gasi ari konyora is not 1+1 lazima strain lazima maybe into ale godfather number 2 konyore gasi elia na bagote na bakore mate Nyamira te bakorete post ye chigasi after bachorira abantu finally you apply obwete gas nero abantu already they are ready baganyete wa report Nyamira musai konyore gas is not easier yeah okay ngakonyore mirimo tari gento kya ekyororo kurundo mwanchumba ndo zitibi mambye bano tunale usanga nere umusai Brian Nyatiko kurwa ase wodelia ya Bunyamatuta oyo kobanga gako wakilishi kiombekeria Kenya Youth Federation obeira usanga amange 90 na ayo bwana usanga nditira sentira area ya YouTube and TV News na wetira ase entira www.ndiztv.net na boyo wetira ase namba yetu SMS 0792192834 ase imambi ya abono ase ensemo elia tutileta si wizara yaba yechigo soli nabasai na boyo amangana lengete egekoro getose culture tomanyango ase ensemo yechigo soli mwabere mokoro musaiga osirwa anemono bali bwata talanta ntubwata bamenyoki ntubwate abagosoli enkoyo na boyo ntubwate bali bwate biegwa no ya rugby nini obe koranga ewizara yechigo soli kikopasira imese county ya Nyamira Nyamira ntigo kusa talanta ya Nyamira abasai ba umbiri sana Nyamira musai na soka igo kumnyoka kabisa so mtu wako mupira iga ande ligeri Nyamira na tutabwatia stadium ndobwatia strate na bono ntokole no en cultural what ndobwatia story ire tote na basai rero basai ngumnyoka baraiga to kuze talanta basai they are not supported ndoma itia docket ya youths chibeze chigo cha ndoma itinga ki ngai chigo cha to njiri go cha feel ndo anja go chikorera kende ngai ba go chira ndo Nyamira sense moya basai we are assume ndo inyo is like ndo go participate yeah right ere huja kigima mwanchumurelia ondizi TV na ibo na bogo sangana intwe ebirengererio bya tokogenda sense mo elia ndubwate chitalanta ndubwate ebyegwa mbali bwate content creators bakorosia ebintu abateli talanta unicho nabo igonto bwate ebyegwa anemono birengete no na matera emecheso yokuegia nkira gukwanira namono asogosiro kwa basi content abasai balimba bwana ntakosiro tusikoligelia abasai bange babwate chitaranta mbalimbali bakole just time yebyombe bire Busonga no bago no bali bago soka nabantu bali Busongo baenda bakuze taranta kwegia no bali ga Busongo mbaro abange abateli Busonga Nyamira ntumanyeti na kitora koleka to change to kosi ndo muntu ne tomorete feel tomosoke but in fact no ne taranta na beko kora development karto konya go subscribe wali we give something karto konya go ligerelia when we watch karto gocha kona no kora to debe to achire stadium ali kora to le taranta kuna bantu kero monde taranta yae we pay stadium tego swausa chwese to waka na chikona chwe bango nyandiri Nyamira yancha ligerelia musai kuze taranta yo musai keko era docket yo musai nero kanga bono nturale lakini bono we don't know ji advisor jicho muga katabwati advisor ole musai
abwata bagaka bali tired people bono iga batarengerereti the way go move bari gari tu barengeretie njerenda yabe ko igotana baigo bachire nyumba nyandiria abwate no ni advisor yayo musao yo mari ese abantu bali bechi advisor kanga bono twachirare kanga musao ngonyurara abasae tendo bwata abasae bagwa ku mupira tubwata abasae bagotera tubwate abantu bagokora chiko sori chokwegia kanga we alfelfa yeah. Okay, kwa vile kwanira ayo na enga sinchira chubwa kali na wigo ntubwate ase ensemejo yabasa ni matinga umugavana oberi gakorwa chira tukumwe mikutano ya useme sangre kanaka bakote banga nabete meroberi gosira mangana alingete IT edina konekinga bose amangana emitandao yekerero nawe gukonya basakonya limirimo ase chinse chiri chisiko timatinga engana inyamira kwa biro kwa ranga mugabo no kwigira ya nyamira ngane yuterekirana no gukwana na kwa ukwana iga nasuka okay askulinde enseme yo emitandao yekerero ntoro to kwaliga ni abasae ase ndize kibata bakwemurunga ni gore polytechnic kire county ya Nyamira nabo igogoro eki school kiri cyo bundi njera kiyo mugaba narabika usira cyo school kiri ndakona kinga abasae nabaro bumpo enyondera bali amagiri yarabaka bakonya konya libero no equip chi school kiri achibeke chi equipment chi saine number 2 aimbure abantu bali qualified number 3 abeke fees aira ni fees yelinke a sponsor abana bali free tatebe no enye bakuru baruchibes chinke so that ebe easier maita abana bange bali skesa uli chibesa unaja kongirega you get no tole ska to kwenda school bona aba sponsor free aba sponsor before the rate insoko kwa before the rate nyagarama asire nyagarama no ne pass ali akarudi from form 1 to form 4 and they was giving a minimum of 5,000 maximum of 8,000 but now in Nyamira county etoka we pass ali ya form 1 and 2 and squeeze into my thing will tell about me they only give 3,000 and not everyone who are pride to my ti imochando kioro ngiri tel keke bago tumeka ojo no mabwa ko ngirega no je chaise achete bono ndo tiga teme akonya abaigori a sponsor abana bali free bana bali bagende school yeah ase ensemo yende ntoro to koranga ingana nerenderte ase county Nyamira kromo rewense Dr. William Ruta bete gocha ase county area county area ya Nyamira na beteka kurwa okoraringa university bekobekwa sense media ya Kiabonyo skuli tokoranga mugungo west muguranga kwenda sikigambero kwa media igitambo kerio ekyo ngayoro chingani ikobeka umunyamira ne mono kubwatakananga ni musana negenda te kubwatakananga nuko beko asi university ra bekobekwa si county area ya Nyamira angwande si university yo ke university ile mondo nyori ko state Steve Mugaka yoro umwe mpio west mugrango and number 2 university ile yale go che county ma egese kere gendo kere facilities jones jire no nyakitali era security ko uko umuntu nataka kugure gento ya access easier ono tali engineer ya nyiri ali kanga na bango tebe kwende TTC ile era ebe equipped ebe advanced kere gento ke bo kere ko siabo eba advanced lakini university yanonyereta say township izo kolile libosonga campus ere town center aga mwana na igube aku access nyekitali very easy security ero 24/7 tai mali bonongo jitoli na ndikora igole police post ka the time dogo nyora baskali ka nyore gal it will take time wa security ni gerense ininye noko bwa ari kunyereta na township lakini kolende ingana ekobanga nekole to bokonguna ne mono bakwanira igole boli mugore ensema yakebunyo nako bakaro kombe obwale otebanga senator kibasunyo ko boroboke ngero kwandira ngane isikolire liyo boli mubonde mboli sironga boli muburado obonene bono boli mu serikali boli osema yo boli mumboro ta enjere lya tano boli meboro boli mumboro ande itokagete ganya tolete munene murai bwense ganya tolete but now we may expect a change yeah lakini kolende ngira yokwandera na mono igoro yokuigwana na ikiagero kumusana no koro chinga ngoro ko Rumo Nyamira ase university ngoigwana bale akoigwana nuko tetolgere development ya Nyamira development nerense campus ile algo cha town center maybe amagendera ngogendera linge ta biashara ngokole kabyanga 24/7 kere gento kebe na straight line tole toigwana ine wa matobia
kini ende masabaito birero bito ngo igwana bale goikerana bale ya kongusana nango sirakole mugabana we county Nyamira bera kurochira ni mono gro industrial park matenga kwara itirense ayoro chinga engane line ndoto irabikira na so bwango bose ni ngana tora ganyigika adina ande ne to wakera chikora 2027 pado ni irare sokolege lizo gutara ali mbono bakorora korore barakora kende it will take time, yeah, around 4 years 5 years coming, yeah. All right. Sekolende ense moyende kroko ande kumulikira county elia Nyamira ense meria ikisemi maite kisemi na chiki bungo bikoleta monchirio astokuru tumanyango nkira ukonera ne mono njira umugabana be ose serikali county ne wetira bamsira bero kana na chibasari Nyamira chibasari njira chikwena no botutuka numbaro turamanya what happened pasal nambone guru Nyamira ne chibas chinke ande chibas chinke chiguru unjiri kwa bantu bonse ekabera karongo apra pasal wa apra no nyeko watu ko jora ko ngoli goro iwi yo apra no karte ki no nyetagete entoma iti kero muntu uri oro official ngiritere kya utumika kwa bantu chipasal squeeze they give a pasal abana abake ba konyora tali bana bonse ba konyora na ande kera ba ko ne pasal they only give 3000 entoma chibas chinde chigoro ngai chigocha se ensemo yende zabita koranga okugani nkoro chibasali cyonsibe chikoletwa amo yo mu MCA yo mu gavana yo mu bunge elinde chikoba chigosira chisemi yura ukwanelegane tikachichi chamo nalikera totororo se change nebo sabanda abon simba access totebe mu MCA na bakwa bantu bae maybe nyana bongo jalo nyenjele MCA ngoteba ngabana 10 akurira mu mpia ende constituency yae asabe kere wadi ya itali ate ngabana 12 7 batano amugavana na baya bwate bavana abantu baye bo bisiali no bakoleta abana babo bono tikachichi chama ngodara rose change nebo olende karashigo chama na nduma tensite bwa ni bwa to bukuru nyuma ate kuru amatuka kale niyo chibesation sialingia serikali ne kubwate kananga chikaunti chikaleta chibesi chinalia maganda bero kirasa abantu ayitoro chinga okono chikomento bukuru ni asinge chibesi chikobera serikali ne Ndojukugene serikali yo. We give a try. Yeah. Toba tema. Corruption ni ono ya very grass. Lakini let us give it a try. All right. Monchumurelia on this TV notado sanga nere Brian na Nyatigo kurwa asi county Nyamira otenete kiombekelia kia Kenya Youth Federation asabiro sanga mange anamono kuwata kananga nali bandreta wakora na boigo asi abiro kwana regoro burai asi county elia ya Nyamira kulinda bunondra tokogenda sumutimoko oromo ke kone tutora batukwirana dobe tokanda busanga nere asu wagari anamono igoro ya siasa na wikama gendro asi county elia Nyamira tobasa busuka tubasa konyera Ndizi TV ubwansu bw'umuguzi Ubune butambe kuruwa mucyubusongo edukaneye muyuka ekoni ibintu by'ugutumika nyumba ibyukoni asiduka ukwagacira iby'ubulimi n'ibindi binge imena isiko yorogonkorwa gusi Owuru Superstores Limited buna bono koni abarinchira ya wholesale bune sukari omuchere amaguta y'ikinyini ecumbi amabere chidaipa esabuni n'ibindi binge koni abari icyuma cy'ukwagacira amabati emisumari chisimiti chirangi chisengenge chiwilbaro n'ibindi binge nigoba gukubugurira umusigo ekero kwagurire goikabuo asegeka gichinse 24 beka eoda yao ku Rwanda nsiyasure ensiweta usobatarire imeyo mu cyubusungo asamagacho AJM Towers Building angena Credit Bank gose Uhuru Complex Building angena Safaricom Customer Care Kisi usuba kirisimi asikinambechi Uhuru Superstores Limited, the people's choice, guaranteed lowest prices or your money back. I saw more Kenya Uhuru Superstores on your living.
no mwone bw'ekianga kya mitumba kire ky'abaana amo n'abantu tabanere na nigo tagete kinyora geka kyange bono Mama Tefi Mitumba Bells nigo akorobeire sabari entambe asago kireteire gisieri na munwa no Mama Tefi Mitumba egotogotoka se Imperial Building igero opposite St. Jude na ende BN Family Bank. Mama Tefi ntubwate bintu mbalimbali bya mitumba buna bono kianga ky'abana ntubwate ki household ntubwate ki wood ntubwate ki jacket ntubwate towels. We have all types of products kya mitumba baka ntubwate bikoro tobone gantu introduce ti bikoro to na some slippers crocs igo toko barangeli munyara ko mugocha se Mama Tefi Mitumba munyara ko mukwenyorera emisigo ya Canada grade 1 karo wachire Mama Tefi Mitumba ntubwate obosemia ntobanetia baligereri bali siko bali bateto chake biashara bachicha se Mama Tefi Mitumba elinde banyare ko bakonyora oboseminga nakiba wanete bachake biashara bya mitumba inki batakire bakore ko bwate chiri busta na 500 se Mama Tefi Mitumba kwanyorere karoboto kere number 1 elindo nyare ko bagokwanda na karoki kenyare ko bagego gokonya atarere imeyomo cy'omusongo ase nyombere ya Imperial eyo chirigeraneti amune nyumba ya St. Jude ground floor room number 1 na number 2 akesi mina kubeka eoda ya olero Mama Tefi Mitumba Bells abiro kama Mama Tefi Mitumba Bells aido bag maber at a low price bada wewe welcome Uchakia woseko gendrea obonchore bwa mitumba injumu wa Mama Tefi Mitumba Bells. Welcome to Luther Park International School. We have started. Luther Park International School ni skuru y'echinse cy'amaiko iyo yacagitwe ne University ya Cambridge aseregwe tanya chinse emiremo na 50 amasomo ye nigakotiri umwana na komwali bagaligiye li kwirwanira asiti sector ao imeyense niko babwate birasiye ucakira kirija year 1 weka year 4 asibabwate bintu byokosomera bisaine unabono computer echo gikuru amasomo yekerero na mwigo mbabwate laboratory yekerero yani science laboratory niko babwate biruko byo kwikaransa bisaine bya baroki wabaye 2 weka year 4 mbabwate bintu byokobugyo muziki unabono guitar, drum sets, keyboard, egatie binde nikubabwate asagaya asabana bakoragirira nabwo nabalimu umwana wosoma ase skuru ye natwarubuya wikwibwatanya ase chigosoli unabono skating wako pali wako mupira bw'amaguru wika karate mbabwate stadium mwenene asabana bakogosolya chigosoli nabwigo busire byego byabana ari nayo umwana gunigare bwatanya munebirabo unabono kelija drama na music kelija debate club journalism scouts egatie binde nigoba guchaka kwarigani abana guchakira emyaka ibere amaliganyo yani admission nigo egenderete nigoba gutuka asebara ya Kisumu Migori Junction hamwe n'inyagitari ya Busungo wigo nabo kubonyera gwitras kinamba cyabo inoti 72 cyanda eyemo 72 inye isaronemo wose inoti 72 inye ibere isaronemo eyemo ibere isaronesato. At Luther Park International School, we don't just have teachers but facilitators of education who are highly competent and very qualified. ayumuremyi giata kurworo gonkorwo gusihi nikisemo chiyetanaine bono na nkakinde yonsi tarira eduka ya Enokem Agrovet Limited nikinsagia chaye bwenyorera mariogo yugusyarire ebimeri mugondo amoyo chimbusuro endagira yetugo embego yetugo amariogo yugo itekenyambi mugondo chi supplement yetugo ebichuchu byogotuga na yanda mange na obare imiyumu cy'obusungu
asamagacho akenyuru Farmers Cooperative Plaza angena Market Plaza Orosagironde nigurule opposite Shell Petrol Station formerly Falcon Petrol Station Naboigo Orosagironde nigurule nsemo ya Jogo angene skuru yobruso ya Jogo Primary Naboigo okuba kirisimi iliko manyamange Enokem Agrovet Limited, growing healthier future, one harvest at a time. Supermarket ya Kisii Mart bono nigo bachakiro murubiryo bwoko ni ebintu ki wholesale buna maguta yugo karangera chinyeni obusie bwokuruga chi diapers ne chi tissue chi sabuni body oils ebinywegwa esukari ebikoroto nebintu binde binge naboigo nkoni abalichianga chinyange chi bag chi carpet ebitanda emeito ne chi pillowcase chi mesa nebirugo office furniture ebintu byogutumeka jikoni buna cookers, table burners, toaster ovens na microwaves, chi dispenser, cordless kettle, washing machines nebintu binde binge no bali miyo muchukisi opposite Kwanza Place ebare kogenda daraja mbili Kisii Mart Supermarket, the only man saver in town. Kisii Impact Institute of Science and Technology ni chuo ambacho kimeidhinishwa na Wizara ya Elimu kupeana kozi mbalimbali. Katika sehemu ya kuwezesha vijana wanatoa kozi kama vile hairdressing and beauty therapy, electrical installation, plumbing and pipe fitting, motor vehicle mechanics, fashion and design na kozi nyinginezo. Pia wanatoa mafunzo ya wanahabari kama vile journalism and mass communication, video shooting and video production, audio production na zinginezo. Wanazo kozi ambazo zinatahiniwa na Kenya National Examination Council NEC na ni kama zifuatazo: Secretarial Studies, Information Communication Technology, Social Work and Community Development miongoni mwa nyinginezo. Pia wanazo kozi zinazochukua muda mfupi kama Computer Packages, Cake Making, Music Production na zingine. Wako na intake kwa kila mwezi. Wanapatikana mjini Kisii katika jengo la Twin Towers ghorofa ya kwanza. Unaweza wasiliana nao kwa kuwapigia simu kwa nambari 0705773142 au 0784663693. Pia unaweza wapata katika mitandao ya kijamii Facebook au Twitter Kisii Impact Institute of Science and Technology. Ni chuo ambacho kinakudhamini. Welcome to Kisii Impact Institute of Science and Technology. Kurikira bono ayebunu mwagachi kwa manyire duka okugenda kujya ibintu byose biri gukorera imirimo yawo. Osmo Traders Limited nigo babwate kitari cyo kwaranse ase nyumba yawo nabo igogobeka sinyasi bune babu egikoni living room nabo igo ekikobe kwesiko babwate sanitary wares ubuna chising chibakurichete cyo cyonsi showers, towel holders, soap dishes, racks, mirrors na hand basins. Chirangi chonsi chiriya chikuburukanibwa ne computer nabo igo chiriche spray paints no chire mbabwate chipboard buna chips and boards, MDF boards na chip boards ebinto au byokora plumbing buna PVC joints, PVC pipes na chi water taps chonsi no chire boigo na bokugura chi curtain rods, hood screws, chigulu chonsi, door locks, chi pipe wrench spanners, screwdrivers, banyore all Sansura building angena Kisii main bus stage gusua Kisimi ase namba enotisano nebire eye mokianda inyeisano enotinye inyeisano nemo. Osmo Traders Limited, customer satisfaction guaranteed. Amariogo yemete nigabeire richibwa se amarwaire au nonya na yasinyire ase chinyagitari. Super Medical Center egotoka somo chiobosongo nigotokwegookeria kurwobo wenya wetrasa marioga yokurwa se chinse chesko ngorwaria tora marwaire buna ulcers, cancer, asthma na yanda manke ayokoringori wa nech machine chaito ngoro cross mora daktari kwa company ya Super Medical Center egotoka somo chiobosongo igangorwa ritora marwaire manke
Ande kara gwachire ntobwate chimashini chigokumureka chiarora nkikero bobe. Chigokumureka omubere omugima gwansira omotu mpaka inse na ichigotote nkikero bobe amarwaire tiobwate twamanya gokwa amariogo. Abana abane mashini engomurekera. Yarora mechando kiabwate twaba amariogo. Amariogo itongo ikale mbali. Neba no mochiokeroka. Neba ngirigori cia amariogo ito na bakugwikera. Neba Mombasa onya koro ekara gwakire simi na bukurwari. Ikasomo cy'obosongo ase stage y'ekigari otwakire simi ase kinamba kikobwatya 0737746368 gose 0712526764. Abantu abange baeteire ga nande bagwenire. Igo totwara bwoba bunde bwese ekara gwakire. Ese kwaranyura amariogo munari anyagitari kwangire koigubiya morwaire munari ale chronic nkonyarwari tole. Ndizi TV obwansu bw'omugusi. Ndizi TV nkwadi mene ase entunda mwerio asomurobere wensake fendo sanganere brand ya tigo kurasi kiumbegi ya Kenya Youth Federation obego sangana into mange anemono so to kumulekera amagendro ase county area ya Nyamire akoni bene naende ase entunda ende asomurobere wensake Bema to kumulekera amagendro na wewe siasa ase county area ya Nyamira. Twende ansense mo yende wana sekiombe ekikino Kenya Youth Federation lita tumanya ebirenga binombire bye nene anemono asekiombe ki anene mono kiombe kiara kolira magendera mange tobwate tokoleta mangana poultry farming tokoleta ngo ko mangana matofoli ngo samba tole tobwate tobegete chombe kiombe ke twachirare to ebuna ndo abasaya kunya kwimukerera into abanyene yeah okay na kolende kero mwabetu mucha kiombe kino ekerenga nkereke kimo abategure kiombe kerenga yeto kyalenge gokonya nantu kuna abasaya to imukerera ni igoro tokonyane kero musaga akonyeke kero mundanya oro bwene bwaye yeah right igo no konya umusaya asikolende akuru mucha kimya kerenga bereko Kuruto chaka twakorire myaka oyo no gatatu tugenderete. Yes. Okay. Ase myaka ye yonsi ngakie mubaro bw'abasaye bali ase kiombe kino mubaro bw'abasaye no lyo. Kurwe wadi kere ndo bwata abasaye. Bona kera togo chichamo na botora twigira abasaye angachire kunyega. Yeah. Ande twagurira abande chingo to kera twabakorire poultry to kugura na chingo chao kwenda wachaka kwanya gwetoma. Lakini no rime kiombe. Yeah. Okay. Watabiringa we kumontara baga oswase kiombe kimanya ko baga konyora ogusiro. Mubwate na ndo ko basira ko rusiko. Ndu to gusira na ntu abanyene. Twatemete ko kwanero mugabana at that time. Tail seas. Twabere to wapra no ne chibese chiombe chigocha. But ntumai na kibago kora batena abang na ba qualified usaba kaka balina ba qualify. Lakini ntwanya konyora. Ndezikoli ese county ya Nyamira youth Esajiri musaya basambaye banyakwa ukiombe kende gyonsi kesaya basambaye bakwa gwesachiri cyo china bakora cherisha manyo chironji lakini chitokana ne cha national kora jiri ngafu lakini je county yeto ntomanye tina ki ngoena nuchire andonye ngai chiguchia yeah tumanyango amakongo ali mo gwetera bune kiombe ese kiombe chi challenges injira mondo labago default ko yakora into abanye to gura chingo ka chiri ndagera ndo abanyene into to gura agir chiombe chiri ndo abanyene into to abantu bali field bali bakora agir chiombe chiri bali bakora chingo ka chiri ndagera bali batene bali bakora kama to bolia into abanyene to go sport to go batene to go bakana ndo abanyene buna basaye ko era ndo ka tande mu ka twense pito chiko agir chingo ko tavende mu ka twense to chiko ris chiombe chiri sto mu ka twense to chiko kama to bolia pone ndo lige tabanto kiombe ke na ndo lige tabanto iga maybe at a time na bongo default korwa ine fine or ito fine itera 50%
In a month we do give 200 shillings each. Chiweze jina kitoko rusi twaka no muntu uri okore gasi. Chiweze kitoko rusi twaka uri ndagere lichingo chial ni chombe chianyora. Chiweze jina kitoko rusi twaka nestima. Na at a time keron default ni ma tena ni chirul sinjiro na regulations cheke yeah, if you default twice or twice if you default twice to yes kiombe. In fact karo chiko just a new member. If you default once and with a genuine reason a final to work ya 50%. Changamoto njiroro mate musabu nande in base ko konyora kwane ngori gasi. Last month to ninyole manye ko kanaria. Nali na ero tabugati. At that time nande kero tabugati ose mondo dirio talia ose sim na bogo sanginto abugate meeting but we don't reach you. Kero tabuto etia good reason a genuine reason why you are not attending you why or saying you attended. Pia fine nero. Changamoto ni chinyinga sa esebiombe. Yeah. Askune naga ni kumanyanga whatever nga chiombe nchiro chingo konchiro chiombe asinale mo kondisite bose ngayega mo tugerete bide. Chiombe chia to kondisite. Namba tunto kondisite megondo mbali mbali. Na seitali mba kondisite to kondisite mogondo gete ko chinya maya mate. To wato mogondo ndega soralia. Asitoko chimegete chinsi aga to ko chiragereri. Chiombe chichoje to chibegete ga soralia. No chire no muntu no ndagera to ko ira gari ire ndagera chombe chiri chiali. Changamoto njiro. Yeah. Alright, igwa kwanirenga na mange mugwete kurende tumanya ngonchera kiye asinge ngwa kwanira mangana alengere chibesa njera kimu kwa mukwene kingo bwasyo kumboro anemono atibesa asinge ngitire ebyombe binge nabo igo chinsemo abo seba ntabatira mungu batkananga no kuburu ko bwige nabo igo tatwari merobeli no bwasyo ku yokwene kinga chibesa ngo tumekuchire bunenchire kwenda chibesa chirinto kala togotoma se open forum. Alega to mira se open forum kero togo purchase even David to ta tendagere togo purchase any transaction to okora to bugate statement when we meet on a meeting egocha ya tega geno montori where you have a question or a call ikwabulia yani eso taisa negeti kwa te bese chimwaru stinga ichia chiete chingi mwakola nandagara bantu bajikogora no ne chinsi yago se ndagere chingo to kwenda bantenele boka abantu bakwenda ngole to members in mwasoka mwenda mwagura mwareta so transparency nero yeah. Alright, to bring ubwasyo kumboro na boigo obwene kwene kinga emiroberi yonsi ngoikira ni gwere tumanyango ntira kie yekiombe kino kyabere konya basana muno koro muchando okuburwa kweme eremo kiombe gyara konyera abasabange na ingera konya bonza lakini gyakonyera abange ekogera bonegana keep busy toko gode chingo kono ya 50 twago keep busy toko tigango gejo chigotara toko tigango gejo chikoiba no ko maintain always chingo ko chiao 24/7 chingo ko njita getego ndio bonge chingo ko utaiyo chiburere boche ga boko chita chons lazima ore within konya ko chimonta kwa chiendagera chingo ko chikoragera every 3 hours chingo ngoragera chire bono lazima bange chiakonyira abasabange squeeze abasabange beli getegasi amire kono jene gasi bono taende county ali ko gasi okwelika kialikira abasabange chigasi chiabo abanyene bakonyore bese amusana bakonya magenao kwanyore bese yao kwa ni amabere kwanyore bese yeah. Okay, ujakima nguru mwe magiri ando sikucha saba sane mono asuko basira singenjo mate naboko cha kigendera kini onye turi kuru magiri mbumwate nduna empowerment ese saba yeah. The what the youth empowerment tumanyanga kimozo mweka youth empowerment yeto kurangiria bobsa the what abasaba bafetanali aba to abarangiri baje field bate byumusaye obuye bwo tukengoko borobyo obuye bwo twale ngombe borobyo injera kiora alinde ngombe injera kioko linde ngoke egoko ina kieko gokonya ya ntubate ngo rangiri turabantu bato amwegerio ya tumanyango mwatinto aramange abaga kwene kiwa sensitive ya Kenya na boiga si county Nyamira na boiga ntoro chinga ensemo yende ebyombe byabakabigo sokibena sokurwanira abasaye indune kiombe ky'abasaye ntiranere mwabere mugwe sokibena na boiga kurwanira musaye ngo cya serikali ya county Nyamira bose mwabere mugwe sona ni sense media siasa sokwane kinga mwabere mukurwanira musaye mate mote abanga ntune kiombe mangana ni biasara byotoka rosto no kusina ngo ko lakini mwaranga mangana ndete busalika sense media ese county ya Nyamira twatemerwa sok sana twatwalire twapugetia appointment nyingi chitali kogenda tundo ikomanya wae
at a time nabo toko taibuna this week is so busy, let's try next week gara toko iralio totena is it will not be within go and a meeting. So ntubuna hapa sasa we are not given that chance to meet the governor. Number 2, ese county yetu ya Nyamira, there's a time tuarwete maybe tuaengo tena tukatoe gulibaga maybe Nyamira wante kuigura a cooling plant asa mabera kwirwa maigol no ya mukebirgali igole ende no ekerenyo igole ende kerokaria egasijiro chine nake kero igore mabera ya tugukama abo tukwirara umaite na at the end of the month konyorole besa kete. Number 2 na ndikero baigol te cooling plant na be kumu sae gasi musae no yomo anyolire gasi itayuko abu sio kupima mabera ali ba create job opportunities. Yeah. All right. Ere buja kima. Ntukugate abanta bange ntukugaka basaba ngotokerete mambi yabono baligeti kuba bawasasi kyumbikino kulende batraba basoika baba kumanyanga igatie machiko aino mubwatiri tangani ne mubwatiri chiko lino use constitution kyombe toga ko gandra pre constitution. Yeah, tugwata machiko ye kyombe yoko sangi naboko yekirane nabo gosoa lakini wako nsangi to ko nyara we don't force nabo tumanyima kema machiko matena ni matene constitution gutwarere amarika mange kulindi nabo gochutie amachiko abera atatu igalende ayumo sabwenda tukumanya linda trabata gaoso ase kyombe to ko register koso as a member as a new member ukuru 1000 in every month you give 200 one month ilwe ko register maybe at a time musana bako nyoro bako yenebe seli kero bwato bako na butoka ndali kanje to ikaransa iga to atena wande to siringi 500 kurwese member to ikonyo musayo nyoro bako maybe osom nabo ebe seli na at a time ndio to konyeru na karoniga watena nga na korara none chingo kongolo sina usengo none chimbo endora atake kokorera lakini you have to give a genuine reason ingio chokorera bese kwa after some time ko iran ataro percentage te ntoli koru percentage ya rebe sine yeto into to bege toro nche bege to engonye keron bege toro na bongo jamba te 10,000 da gora ni merchants ni ya which form je inside ni ndi keru kabisa na kuru stamp ngewe besa lichi kolinde to bwate ne kyombe kelia ntu uno go default kabere ga sekata to etoko korusio wachi go jasa ni member now you don't appear the une member erese kyombe keli oko genda we don't give anything ntuno go kwerezi kwa genda ndo onye go kutaka gocha na ndo wachi ko register bunye member wacha akiresa abandi toike. Yeah. Bono musa oligeti ko so ase kyombe kino nchira kiera bagaso omusa de so ase kyombe gitu ndemindo kibiganeri again to kiganeri you have to give a photocopy of the ID namba yesi mielie richep ambo go ikera karaisi and lazima tumanyenga. Yeah. Kada to amanyire ka maybe na ndu twako boli are you capable yoko rusiringe 200 man mata sa yo musauli scope go tabwati sa go is very difficult konyora 200 monthly. Yeah, lazima tumanye ya you capability yao no nyale. Number 2 onye to konyara na botoko gote maybe onye to go ikera regulations cheito we don't force ogo swali buno ko kandikwa yani ogwetomayo monyene. Yeah. All right. Ere buja kikima kulinde ndumatenga abasa ebo sekyombe kino ko gendra mu kunyara kora inu mweka mubwate babwata ni bande mwanyorire mugusirna bara usumukubwate ndo abato ndo bwata muntu naro le yese ni muntu gotokonya sana ta time kitoko mukwanira iga nabago agototegerera tali kubuli kura tali mwana siasa ya no muntu tu utebete na maybe I can sponsor you as youth na botoko konyana era no musae tali muntu munene hana maybe nere ngo chari ngo chipwa in twakonyana twanya kugendera. All right. Ere ujahima kulinda basambo bwate michande mengi bagwetera talinga no ko burwechi besa chyoka talinga emichando ne menga no mono twarurenga abasambo bwate michando ya kibongo bwata mangana mental health na mangana ngaunayo ase abasa njira kimoko mugusira ne mono no go amangana ya lengete no kurobo semi ya sabasa igoro ya intira bwana tukwirenda ntubune kyombe ndire to gora soka twara tale twara chire chwadi mbali se county ya Nyamira to go semania kitora aliendo bwata batenene baito banene baito mbaro kito ikira na botoko kwanera na yate na bo wote yo musaya kunyikwa marugo musaya mbuli ko mukonya at this young age
tiga akore igasi ya yetume asoke igakore no mchengo asoke igale mino ni kibarua ekonye at a time tutebe kunywa mura na kona bokoletera mangana health mangana ya aize ka batali kunywa gwe toma kabisa ko liebe se aya gwe konya at a time nagina before this regime of governor Nyaribo akire no alengeri chimu ile anyagara mabado na mai then the way mwaka wakire mwaka na karule empowerment ile ya 3 months ngwanda alingole ga 3 months ago mondo ndaja kole ga 3 months agende ebese lijaga tokonyira at a time wa apply green card konya kugura data kwa ile gasi kutoka outside Kenya ja kwanye tawanta bange bakagenda no ene report ni swagi umugaka Nyaribo na alengo na nyiroje bino mwaka nyagara manyironje tia we were saving just 1 bob county ngima abasaya bonzi now is outside the county we were saving 1 bob and then you ask for a loan which is zero as the raw interest akiwa nondoma eti na ki muga esi achiteka chikochi se muga vano itoyo wana the current governor nyiri to lakini wani ya lengironje na lengeri chimwe elio mwaka nyagara yeah kurinde rero twabe to kusukuru sekerenge kama kase kerwa kine to wata mangana lengete emitandao yekerero njira ke mutumike emitandao yekerera ni mono asuwikira abasaya ese ntobugate Facebook group ya Facebook ntobata WhatsApp ali group at a time inabona ndi ndeko beka no squeeze twalete paka TikTok yana bogo post yegendo and then you okole biashara online kwa ikera abantu kwa post ye chibicho che into ground mondo maybe mondo na auto ali interest ya dele mi kama nsi mondo taro ligere ground yo check yo te izoke yo te inko nango ne chobo semi na chake gente kene changole genderere yeah okay ere uya kigima ekero ko bagukuriria ekiombe ekikino njira kiye kiaberige okuna chinse mo chiri mukuru bose e community iri mukuru bunanje sengoru ndo bwate nyumba yamwe echingoko ali echingoko chichibekire ntwali abantu bekinyoro kyane mbale babere batatu banyore tegasi tubwato omonto kwa busali tubwato omonto chibekire ndagera tubwato omonto olinde tororo omonto koleta amache igora bamura bane banyore tenje gasi na geresa moye county bamura balimba bamuramba abantu banyore tegasi chenda ndo voice nyuswati mbaro abanyaruka naba murambaro ngakonyete abasaye tugia tokonyire ko create job opportunity ga maybe maide bagate bambiyo omonto kwegasi okuno ne chirubu komi ko 1100 sai ebese tingo nyara konyetumeka ebese eliane nkolete gasi nebe ngengonye spend biye ko bwebese yongete nyinga tago ntakolete gasi yeah kulende karo kuliria county Nyamira ni manyire busoro ngoro gusindo manyire asoboke nyomba ndo manyire asabanto kobanga bali kwako emirimo kugwatikananga osiko gogora kugwatikananga no boke nyomba njera kie moko ena kinga abantu bonsi kurwasi county Nyamira tatebenga no munyamatuta no mosaragei no mogetutu nale consider dia sobo chorio ani asobora weno nabo igo ase amagendro bose ase merubiri mu bwatu nikyo ntuese kiombegeito we consider everyone this call area account ward area Samaru e wato murayo o ya bugichora ne wato murayo kere account ne wato murayo babu gato muntu kere babu gato ntocho kere ward ne chori to muntu batenenere tentenenera nande kere ward ne bwate kiombegeze kere ntobegete project tali bana tobegete project ese account ese ward ya kere ward ne bwate project tobegete oro kere ward chingo kachiro nyene chombe njiro kere ward ya okay ere yaking masoko na kinga kere ward mubwate aba right manyango kubatkananga nemero buri mubwate nkali inga moja mwara umirana nabo igo ekero mukumira nanki mukura kora buna ekyo kero tukumirana inaia ntubwate HM agatiga ega in 2 months we meet every 2 months we meet once end month so mutinyo kabere tukumira no mutinyo kabere kero gochikwere tumira ne weekend iga chinza chia saa 8 twagamba twarore twagure sto migegete twarora twateba ngitogokora twanyora richigo ntoli goikaransa ego twakira lakini katika kabere bintu mbara bali baroro ngwanda bali field abagutarege member ya tare field yanda ya abasegete nachi etali narochege sumugari ya taukira segete nachi etali nawo chendagere teli goisana asegete nachi etali nawo jendo birimbiri mbisaini now let us do something ende kaka go ende na bako beke se group twanya koligere twatya maybe nyale na ngasegete rara nara what shall we do twanya go discuss ene ka dokumento twasangie tubwateli chiu yeah okay ere uyakima konende kero kero ikyo begekino
tumanyanga se myaka 5 ngai yoroche kyombike yoche goikana boigo utatiga simu ikire bono igamero birike mu bwato cha samatkare gusio ese myaka 5 bono ka myaka twatigeire birigana nusuge gochikwerega usangi abasae twere konyire kogera ndai onga chingo kwa 100 chingo geji maybe jibe kama gena anga chon 50 ga iko nimbwate ni chibese mbwate ne chingia ande chingo so for example ngano ne mole ndai ganda chaka ne mole mole na bongo chaka ne ra time mole na bego nyakukine kine ebe ngombe ngo sararire ogusangi bono na chira ale bono inje ne choke na abire na to bono abire na nimbwate bintu bya ne bigonkonya nintaka ko release ngo maybe nyore emergency maybe aba ne county ya mira corruption ere igoro mira kanya olega lazima twale godfather and lazima twale godfather dukenye twara busa ali ogusangi no nyamira no jibe chigutumeka bobe ali ogusangi gento kitageta bwana taka ba for free mondo go mondo na ro del 100 na wa maybe gani jende mena 200 ngoni ngombe na be konkonya kero yango nyire maybe na be konkonya ntumike bune maybe kana private green card nyore sekoni ndebya na be konkonya ntumike bune fair osena bongo tuko ni ntumika sometimes njenjire school yeah. Alright, ere buja kegima na kolende ense moyende tubwate abasai bali nkagari abasai baganyete litukoligora obuskali buraje koliko bachigo apply bamenya kegeti abasai bali babiri baswa sambali yo tindi bakatebanga mere muteye bono babe babo komoya sobugimobo mbose mtyura ko ba asimambia bono ngwana to baskali koliko bali bwangoiga jewo seminar ba yosemangana na ara tebe bunanje jeno ko bate let them prepare ipo siku kero muntu nabwate tukoliaye party ya mwezi uzilali mrango wa sto kumanya mambi ninche nganyoro sinai let us go and try, let us keep giving trials yeah never na tobwati bezo ma the squeeze they do give something kwa makonyolega never tobwati can let us keep trying yeah to kumanya mambi yao kero muntu nabwate litukolia na bogo kya to kumanya mimpango kinya sako bekerete abo kanda kuchiabu ka muna mchezo zangi kwa nyoli mangana yo bale bitiga basaye tokei abalebi no bwabeire bube balebi ono marua ya beire buba goita abantu marua ya itira basaba bange tikatoke iyo balebi tikato mondo tikabwanje cha mangana maruti katutika nerongoli mondo oragere kabisa sekulino manchu borelia ondizi tv mambia bono ligotore gosanga nere brand nyatigo kurwa sekiombekelia ya Kenya Youth Federation County ya Mira akurwa asensemo area ya Bunyamatuta obera osanga naitwe amange igoro yuburai nabo igoro yekiombe kyabo enchera banda tukubwaterana nagosirana nakwenekinga ababeire bako genderelia ase amagima abo ase kolende gero tubwate asentira YouTube on TV News nabwetera asomtandaito www.andizitv.net ase enchera ya bene linde tobe tugusanga naye ase imambi ya abono elinde tobe tokone kinga kwa bere tukumanyi boigo ayandrete na boigo atone tugusanga ase imambi ya abono tubaso utigara maiga sangane duitera sina mbete SMS 0792928834 ase imambi ya abono ando chingambari baba somero bubensa ki ando chinga Rafael kurwa ogogo onjari bigichanya ngira tunde ndani ama kwani uchase mama na Mary bochere oino ndo chinga daktari Henry Ochoki kurwa Itibokisi County tunde ndani ndo chinga Ocharo William watching and listening in from Sensi Kisi twabere tokumurikira amangira kolende abasambaro imhero ngorwa gusi n'abasaye bagenda bakora imirimo ya abarakiri kolende yani n'abasaye bagwetoma bwatumuke kinkolene mbara bakoro sebyombe bose mbara so asebyombe mbose mikira bako bemambya abasaye tochichamo tobwaterane kabisa iga toigwane tutware lyogi elimo one voice tokonyane torosie byombe tosirane tutweka abanyene ona iga togoja gotegemea mugaba nacho gokonya ana rende onye to wekonya nae bago tena kare konyo mago konyo nonya sago konyo mundu wekonya tingo jenjake gogo tena nda tengo konyo nyawe gaturamwa wekonya tiga tobwatera ne ntutweka abanyene tochichamo tokori gasi somo buna basaye yeah. Alright, ere uyakima ase ensemo yende tumanya ngito bauti ne riero ekero muntalo asikyo menolo tele asikyo eskero mondole no ne se welfare
welfare no tware shida ngoche ngochipwel in yago konya unlike karontali se kiombe kende gionsi nyoro muchanda nabo muchando ngui ukongitanje bweka sababu eguntia yagaranje bweka tindi ko karabu na bande ba okora ebu ko bese kiombe negento kete kiengenjo in fact one te kwa mfano na agenda se kiombe galikiane one ganyore emergency that maybe with 50,000 na bongo make a request mbere sempata it is what has happened takere ko twara bese kete takere ko koraiga ngontegera bali unlike one everything hiyo na bone ganinga ne irio sine busarasini asegete I don't have ngakioro jengokora isiga basite ga tochichamo torosie biombe tosirane twabanyane ya gasinjika yande ba ya ekyombe kekino inumubwate musio welfare musomo ntabo sirwa ekerabe akonyoro ko nende mukunkyo mukuligira ndinchira kemo ko mukusiromo ese kiombe galiyeito ondokera wasirire maybe omwigori ngocha tori 300 karo wasirire mwana wikamu in 500 ntubwate tenti yeito tubwate ne biroko byeito ntubwate ne PS system yeito karo watobo kon etogo chip in nero twaleta kwabera nero for free you don't pay kwabera nero lakini karo gento kende grasa like kende yonse kuchakia chakia lingebia nabo kugaramia yeah. Okay, abo ere buya kigima ase ensemo yende twani kumanyanga era tokanga okay na matanga bagakoba ngayiga mukurambali mwika esa matanga ate oboiri wemirande tamanyino imukuranda mukurambali mwika esa matanga na ke ntu togo ikorere se familia yao tato mino mamo mino aye mukago mwana ogo no togo kuna yeah. Okay, ensemo yenda basambale babere bose yasobosalia babere bose asoboibi kurende bataraba bose asensemelia yogocha amosa so sebiombe na kuri kinjera cyo konyora imirimo yo kwegendera ninkera ko babutebi mambero oboibi na ndiana ara kwanira bana se kaunti ya ide Nyamira saa moja na kote ine kesunde ngebwata mangana mange kesunde kene gekoleto bochambazi gekoleto oboibi andoli ile kaunti ile ide Nyamira basambali kwe ugasi oze kwa unone gasi yo kwabusa togocha korengera likoiba okufuka asie se gasi yao uze kote wewe rankanjo gali Nyamira tubate na bakaka ndoma dindi bagoja bali taya lakini uze kwa waka gasi kalinga baka kenona kukunya kusibia lichobisi togorengera likoiba you will be okay tujije semo ya basaye bono ese biombe musaye bono libago kuiba musaye kerole se kiombe nande saa zingine nabo kerole kiombe na bese ko bora ote bono akingo kora we chanda sana gasibineta yo nabo we chanda nabo sangi wa kodreki kwa bono nduna basaye tetwere tamo tetokore bibarua ano gasi teke yo modajo koliko bisi elike gasi yayo monyene simekana ne binsi agabiya bitungo biyago basuguma kao tugoba ngoko bwa kwaonia tokorengera lichikoiba yaya alright ere buya kigima ana mononga tiga basaba bawe tumana boyiko kobanga babire bakwegenderia ase amagima abo tumanyango abasembere otengera timambia bono okay bakumitinga bono ingo chakira tumanyange gatie bintu usichi opportunity ro chichi project muntara bega ochakase mambia bono gusara bega ochakasa matakali usara konye musa project chiro chinga sorongoro usikira kolwe gusiga ndubwatero bari waka matafari usia jifukado nchiro tubwate chi amana nasi nale gusia matoke nale gusia mesinere gusia keromo esengoro unanje seite esengoro na ba matafari naro at the same time amatoke na gardeki amatoka na bo ngosimeka mange to kwani kwa gorana ne yanga kwani kwa gore sabuni abantu abago chifukado chire rendo mutolia moto kwatu aibwe kwa manyane maybe watu bi skuru njire within abana ngoli bara avocado waya kwenda kwa boneli avocado amatoka aya abantu ngo takabara matoke Nairobi naboko ligie starting capital aboko ndaze igoli ya karoni kaka igoli starting capital kwa ira matoka no Nairobi ali kwa ni wako na wacha kwa ligia yande ntoko kalengere mangana yayo go busali yaya tabi usali go kama tena nda basa ba be ba usira se bintu binde uno waka korondo konyoranga kiro muchi kirasi token sinchiro so akor kwa token bako gawe chisiringa barutai amanya ku onchukana ngantro simanya lekende na bogombare baso irase ono lero ma to mwana ga ukina mwana ga dinga to to kabendere bayende como uri ngande ki aba vieta usibete kina to basiri irase korondo ngira babe ote kiro se una babero se mangana korondo
let us keep ourselves busy. Twe maintain to kole chika chita banyene. Te ngobo kai kama mina te ngene mburuge chairi rali. Aba kama mina te alero wono nande kan ta kirensi mika tuta mauga. Ta kirembe kaka chai na sal. Nande kama mina mabin ngobo kan kurali machingo resu jama tok. To konyo ala te mo chwa ka karonda. Ogo keep it busy o karebin to bia o nyumu ndo nyumba te ngene re mike meto no ene tano. Kwa na jiro moto wade wazimeka te no tanacha. Waswali wade galero na asimeka no ene tano. Kicho sia pinko manyereria. Tianga ndemburuge chairia na bego cha gotokonya. Osinero ya somiri ya nkonyire. Tige ogo kore bintu bia to kwenyora gochwa korondo. You will keep yourself busy. Yeah. Kuno mandundo kora bangi baso ase korondo na singi nchibaro chinga ninjira bara bako bago tenenga. Tima tinga yoro chinga wetera korondo umuntu nabe ka tenenga. Wetera korondo go tenenga ni gasiengo. Egendo gele ne bahati ora anyole te benje na to kumanya bahati yana jana bogo na na be gete ase gete nje na anyole te to kumanya bahati advice yana uje saba sai korondo tika tunyiti ya tika ndio bujekima enda basamba enda to kuitira mangana mangi ana mona koleto na una nake kukoboli sali siso litanga ni kolenda to bakwandire mambia bono amangana yumu chandoke bongo to renga basaba kuita bakwirusha mo ko batikananga no gusirie meremo nabo yo no gutigu nabanji babo toto kola basaba bakore ibintu byo gucana ikigima ngira bose me usane mono bali babiri bakonja asanga bona gutigu no mwanji tali mwali bwobogima ko butwega sisi mwisho wa maisha nabo ko butega zikanye kinde gazi na gain the experience nganda nje chaka project kane ngorana na foundation kane for example kanye ngo karaoze ni gaige gasi nabonga na dige gasi anga ombe bune reporter ose maybe onyane mo rugio no chire maybe nabonga lemereria kitali mwali bobogima mo ndongo sireri wale no mwanji ogenderera komenya aye gagenda kyokwitira amang ebinde idokoli enya sore to konyo to guta tika tubugatuke ina ego saliera afi yeito avi anya sore to abantu bandi bakonyo at that time monda de na kanywete are very strong strong ragera kave strong maintain yourself akolezo ezi kura vizuri to gutwara challenge ende yaya tolieto jokore nkwana imambia bono ko buli ko utia serikali ye serikali ti county aso siraba sa nkorkeko njibune bono ko bolinde se county ito ya Nyamira serikali yali county ya Nyamira tango nyeboli ekosi the youths no nyikere ko ruchitenda tige ya kosida basai tenda lingiye county yali ito ntomanye tina ki keraba okora nkiba gutumika kochora abasaba bange barairira alimba waji business nembo waji certificate ya zara but they are not considered ndoma eti keraba go togota to karanze ge meeting tata bet to anyarebe to ko yora tenda jil to anyarebe nkiba goligereri era anya nenge papilti ko surprise inde tingo aprai ge ntonya timbo atike papilti number 2 to chichese chikasi abasa na barte babe considered isa koligereri no women na abandu bali ba disability na mbara mbali ko inyoru kirito ko na negasi ege docket nero yabasa ndo bwata CS youth to bwata you sport you mondo wanda utenera sports chia youth tutwara abasa mali totebe no ni musa na abese kaltaliali maybe oyo ndena ali ga ne treasure tutwara abasa yabasa ba we gasi na ndi number 3 ese county ri itu ya Nyamira. We don't know kero bakuruchi chipasal abana aba bali kambasi ngiba kuligere bata na wano nyatiko Brian tikatokwe pasal kekera kero mundo wa pre pasal na ali nidi atagete pasal tingo apre pasal basayo mo den ngiba kuligere goda na oyo na ali nidi tiatomwere tetorati goyo yeah. All right, Eribia, esa serikali nnego saba konkuru kiko cha serikali na mono asukusira basa esa serikali nene nje ntona tebe tige etubugate sintu buna basai eto ya tomaje basiriji ya basai oche se county cheito na twego buna basai lakini nanda nene mto kumanye sengo tumekale no konyo to dai konyo ke gara ndo ma na youths they have a docket in the account every financial year we have a docket chiwa siringo chachire serikali to konyo sabe tubugate si eto siresi to nyoro bwene bwito yeah. Right, ele buya kigma akaturi etu chokore mambia bono nko sabakiora go kurwa sabara ibe county Nyamira nje abara bako bwatera na asugusira omosare tuchagero mwemsie omwemsie tikapa sayanga ikaba na inchi bayange tikaire bono nenga kieli yako bolchi gara bako bolchi kura ago chicha
is ali very close taikende yonze nwali abakongumbo banwali lakini bona ikeke na unutaka kumogonyora you won't get him bako tena tika book for appointment kwa book of which tuikomanya ndibago chako maybe because nabanga tena andika namba yako chini we call you when you will be there ama atakuwa gogo chikoganya you wait no response toje sense me yaba mpiba ito they are trying in fact they are trying ngonya ko Rosvalley school barosi area wane desk barosi area wane bitanda they are trying lakini tukero dogo jense me ye mo governor the president of the county we are failing tiga atobuga atorigina indu kero squeeze tunana matanga taliko genda ndo kumanyando bali baya to make ground ye bako madena watu wako sawa nyura mugabana igatie mirimo ya teke kugenda matanga mirimo ya nebekire asiri chiko wikirane migeri serikali kaunti go kwenda matanga nero urancha kwa no wancha kwaye gutumara abandu baya at that time nere tigora enda no ende moiga tigora enda no ena ase skuru ga muchango ore sekende ga ko skuru ga uraro ta gutumomo mana bo ntuma go jari gutaka nyore kende kuru esole ndagere bi I will tell you everything is okay in tell you sense nothing is okay ebi nte bisaligete tiga so ga wege ground ya che ga call no public participation agotara ari atene maybe no nke biri ga ari ache na ngona tate na ro nyama ya mata atene ni abantu ba chichange baburia nkai tutaraikirania na ndingi ke to bwene te tokore ande tiga ateme gutwara no musae ese committee eri ji advisor chae ti maybe tateba ta time ndongero mugakaroje musaya taroje ndongero musaroje mugako ya takoliki taroje tiga tware no na basaya gali se advisory committee eri aya ba maybe ugoikera basaya uria basaya na kibi makani nare ngimwaga nitimokorero turakoraiga nebeiga tugokoraiga what will happen ntonyore change tiga to atoletange let him nendu tiatobene esarangari ya unabasaya. Alright, erebuye kimma tojo kora se mambia bono origeje kamere kwandira ngomurigelia Ondizi TV mambia bono ane mono musai urukerengel kya okemwelo jebono na bono ngukwana nango kutebe nango te abasaya baminto tiga tochi chamo twechoke tubwatirane tokore gasia sobo moto kotorosie biombe tochi chamo twe embro into tegara bono serikali ye county chikali go twe embro que tuebe kamo torete maganito kero montare te kerengere chai to sange kerengere ke na bago konyo to sangi gya konyire njana chenji osigi akonyire ondororo nande abasai ke to nyagwa pra nyagwa temigas maybe one day one time ipo siku you never know about tomorrow abo ego chawe kero nyore tigirin card nje go to apply tiga to konya ne ndu na abasai to nkonyora to ipo siku litukere litukonya go kiga to komanyereri go ikagere litukere manae bo kibuya na ndonya go sabe to mugabo nya samo kunali ateme ko inonya gitali eri Italia ateme ko nyimprove facility it is very ne bwato muchando abasaya to tema ko konya yeah biemona sikira na Ondizi TV mambia bono and then to teba litkulio mwali gocha to kitura kugani na ende kwa bwikirana mwantu murele Ondizi TV to beto gusanganere brand ya tigo yoro musai ko wasi county Nyamira bota ya wonya matuta ane mono oyo ole ko wasi kembekeli yake ya Kenya Youth Federation osangira naitwe amange ane mono igoro yobora ina boigo amagendro ase county area ya Nyamira sekurende kumanyinga abuntu achukira mwali ngorobere wenza kurende kubeba abigali nyanja moyone kinga tibiche cyabe cyukira asintira yobekira nareke fudaturubo oyo baga gosoka bene kongali baga bene gusanga no mugeni to ase mambi yabono amasebiki Italia utumukasibere rero nabani irimo mugutwara ejuma ere enkinya nabo tumukalitkulia ankyo tukubabe tukubaneria happy preparation day bali elitkulia kimwekera nasi kanza mutware a happy sabbath na boigo alitukulia Jumapili twabani irimo tware ibada enkiya mwantumwereria Ondizi TV mambi ya abono aspendo mwantumwereria TV kero machakano kero no mwali wekale tuko lia Jumatatu stoa sake to benenda small greens akya abini kuganilia wereria obiyemi Ondizi TV na buo obwanzu umugusitwara weekend enkiya
Mbazi TV, obwansu bw'omugusi.